keluarga. Ampara sidoli dohot na matua, jolo tinitip sanggar sai diboto baen kurkuruan, jolo disungkun marga asa binoto partuturan. Marga hamu ma ampara sidoli. Mauliate ma amang di sungkunsungkunmuna, molo hami marga besar na horma hami. Gabe ma angkup di na horas. Dison ampara sidoli, ampara sidoli ma hita marihuthon raja ni pamoruonta, amangborunta Lumban Gaol. Ampara sidoli, mansai godang do hujalo hami sinamot borunta i sian raja ni pamoruonta, amangborunta Lumban Gaol. Molo tung songon on pe, ampara sidoli na boi pasahat hami songon sinamot ni borunta na godang i, las ma nang roha ni hamu ampara sidoli nami. Molo adong angka ulaon di raja ni amangborunta Lumban Gaol, molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. I ma na patandahon hita naung sisada boru, sisada hela di borunta ampara di partingkian on. Molo tung songon on pe na boi pasahat hami songon sinamot pungu ni borunta i, las ma nang rohamu ampara sidoli, asa dohonon nami suhut na matua, asa tiktik ma na tinopa na golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe sinamot pungu na boi pasahat hami tu hamu ampara sidoli nami, sai anggiat ma ditamba Tuhanta ma antong pasupasuna. Ima tutu. Sahat ma solu tinogu tu bontean ni Tigaras, hupasahat hami sinamot pungu ni borunta on, sai sahat ma antong hita tu panggabean, mangihut ma nang angka parhorasan. Sidok boti ma hami ampara sidoli. Jadi mauliate ma di pandohanmuna ampara sidoli. Gabe, gabe. Di bagasan tingki on, tangkas do huboto hami balga dohot las ni roham, i ma di na manjalo pasupasu parbagason berengku na gabe helam. Ima tutu. Borum na gabe sisada boru hita. Ima tutu ampara sidoli. Parjolo nangkaning songon juhut na tabo i. Tangkas do hubereng hami sian upa suhut i do tangkas dipasahat ho. I ma partandana na sisada suhut do hita hape. I ma di borunta on.